Canɛ pal kɔn diaal, canɛ pal. Pal, pal, pal. Luny kɔn kɔn diaal. Canɛ pal luny kɔn. Ci bɛc kɛ tɛth Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth Nhial bɔɔth rɔɔdɛ. Ɛn gɔaa bi̱i̱ ɛn te lɔc kɛnɛ kuɔny kɛnɛ luth kɛ paak ɛmɛ. Kɛ bi lar mi muɔ̱ɔ̱n. Rɔɔdɛ kuan. Kɛ bi kɛnɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ bi kɛ thieth kɛ tak rɛydɛ. Tɛm cakɛ nyuur rɛy dhɔaar ɛmɛ. Kä jɛ mi ji̱ ki̱n ɛn da̱ŋ rɛw rɛy rɔ̱diɛn mɛ rɛy dhɔaar ɛmɛ. Ki̱t ɛmɔ nɛ buɔ̱m kɔp kɛnɛ ŋa̱c yɛ. Tɛm ɛ gɔaa bi ni rɛy ɣöö gat lɛr kädu ci lɔcdɛ baak kɛ diaal ci tuɔɔk kä jɛ gɔaa bi ci wä. Tɛm ɛ luɔc piny nhiam di ci cɛ go̱r ɣöö ba kuendɛ ba la gua̱n diaal ci ni ka cakɛ luc yɛ. Ɣöö kuändɛ wänkɛ cɛ ji̱ ɣöö lɛr kɛ kɛ buɔ̱mdɛ. Tɛm ɛ cɛ kuɛn ɛmɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ ba kä kädu ci wä ji̱n bi ti kɛ na. Luɔc kɛ Kuoth. Bi Kuoth rɛy dhɔaar yɛn. Amen. Well done, well done.